экии! Бөгүн бис Хорагайдан Чеңгежоктарга тыва хөйлеңнерге даараар дошка өөктерни силерге даараарын көргүзер-дир мен. Шак бо мындыг дошка өөктер болур. Бир дугаарында бистерге болза дошка өөктер кылырда 50 сантиметр бо мындыг хорагай көс херек. Биске болза бо, мен болза бо көк өңнү шилип алган-дыр мен, бөгүн силерге көргүзер дээштиң. Оон кылырда биске хачы, даараныр машина херек. Улаштыр болза даараарда бир дугаарында хорагайның мында бодунда мындыг шыйыг хээлер бар. Мындыг линиялар ышкаш. Ол линияларның аайы-биле бистер кезип чорудуптар бис. Кимге кылдыр аңдарып аарда бистерге болза бо хорагайывыстың калбаа 2 хире сантиметр болур ужурлуг. 2 хире сантиметрден ынчалдыр, чок болза шугум-биле шыйып аар силер, чок болза бо линияның, ам база бо линиядан көрүп алгаштың, шыйыындан көрүп алгаштың кезип аар бис. 2 сантиметривис мында. Улаштыр ынчалдыр ийи каът кылдыр сыпкаштың, машинага даарай бээр бис. Даараарда база дорт болур кылдыр бир линияга деңней тудуп аар бис. Мен болза бо лавказынга, машинаның моозунга деңнеп аар мен. Деңнеп ааргаштың, даараптар бис. Эгезинден адаанга дээр. Улаштыр бо ынчалдыр даарапкан бис. Кыдыындан тура маар 5 хире миллиметр кылдыр даарап алган бис бо мында. Артык артпаш. Ам ону болза мындыг борбак баг шнур кылдыр үнүп бээр кылдыр бистер мону аңдарар бис. Бо болза лицевой талазы эвес, изнаночный талазы болуп турар. Биске ам аңдарарда шак-ла мындыг машина инези херек. Даараныр машина инезин мында болза дөрт каът хендир-биле сыптап алгаш, мында дүүп алган мен. Ону ам инениң шиш бажын ынаар киирип алгаштың, оон бо ийи ортузундан бээр киирип аар бис. Тыртып алгаш, тыртыптарывыска, мында быжыглаттына берген. Дараазында шак-ла бо иневистиң борбак бажын ынаар иштинче даарап алган хорагайывыстың иштинче киир суп чорудуптар бис. Чылдырып бар-ла чыдар бис. Оон бо бичии бээр чылдыр идип алгаштың, ам бээр аңдар эгелээнивис ол шей. Аңдарылбаска ажырбас. Далашпайн, оожум киир чылдырып эгелей бээр бис. О, бо уже чылып эгелей берди, көрүңер даан. Ам база улаштыр бо ынаар инениң бажын өске талазындан үнүп бээр кылдыр даарап аар бис. Ой, чылдырып аар бис. Бо бистиң ам өске талазындан үнүп келди. Ында мен баштай көрдүм, кезип каапты. Үнүп бээр база улаштыр, улаштыр-ла база ынаар чылдырып бар-ла чыдар бис. Эмин эрттир, көвүдедир, тырый идер болза, ол Пөстүң хендири ызыртынгаштың тырлы берип болур, март шагы бо кезек черинге. Ону ам эдип аар силер. Бир эвес ынчалдыр оражы бээр болзуңарза. Көрүп тур силер бо. Үнүп эгелей берди бо, мынчалдыр бо шнур. Тывалап болза баг дээр бис мынчаан. Чоорту бо чылдырып каар-ла бис. Көрүп тур силер бо. Бо мындыг тошка шарыыр багывыс. Тошка өөгүвүстү шак-ла бо кылып алган багывыс-биле шарып эгелей бээр бис. Бир дугаарында бо айтыр салааны долгандыр, ынчалдыр ораап аар бис оң талазынче. Оон соонда бо улуг эргекти долгандыр ынчап аар бис. Улаштыр мону ужулгаш, айтыр салаада хендирниң, багның кырынга ынчаан салып аар бис. Оон мону улаштыр уштааш, уштуп алган бо, уштуп алган. Улаштыр-ла база бо улуг эргекче уштуп алган багывысты кедирип аар бис. Шак-ла бо үш салааның тудазы тудуп алган турар хендирин улаштыр алгаштың, бо улуг эргекте турар уштупкаш, мону ынаар киир суп аар бис. Уштуптарывыска, суккаштың уштуптар бис бо холувусту. Мындыг чүве бээр. Улаштыр болза мону чиледир тыртып аар бис. Алгаштың. Көрүп тур силер бо, шак-ла бо ортузунда дөрбелчин үт бар бо. Ынаар бо талазын, өске талазынче сугар бис. Багны суккаш, өскезин алгаш, база-ла бо талазында эвес, өске талазындан бээр суптар силер. Бо болза бистиң тошкавыстың кыры болуп турар, бажы. Чоорту эде-хере сооп, чыыра тыртар бис. Быжыг кылдыр. Чиилеп далашпайн, харуг-даа эвес, дески кылдыр кылыр. Улаштыр база. Көрүп тур силер бо, тошкавыс шак-ла ынчаан үнүп келди.